kokku teistele kõnelejatele ja võib-olla üks mõte, mis minu jaoks siis sellest kogumikust kõlama jäi, mis nagu Hendrik ütles, täna käib läbi kahestest seest, kus siis Kolakowski ütleb seda, et või ta saab täiesti aru inimestest, kes ei usu Jumalasse, aga et see, et keegi ei usu saatana olemasolu, on tema jaoks täiesti käsitamatu. Mida see lause võiks tähendada? Ja ma üritan seda siis seda niimoodi oma Saevski filosofi märta otsast kuidagi mõtestada. Ma arvan, et Kolakowski ütleb meile sellega seda, et meie sees on jõud, mida me ei tunne ja me ei ole nende olemasolust isegi teadlikud mitte. Ja me ei ole nende olemasolekust teadlikud seetõttu, et me elame müüritega ümbritsetud linnas, nagu inimesed elasid keskajal, kus seda oli võimalik ka visualiseerida. Tänapäeval on need müürid palju abstraktsemad ja me oleme isegi nende olemasolust teadlikud. Ma arvan, et me oleme praegu väga tõsiselt ametis sellega, et maha kiskuda, teadlikult hävitada need kõige kaugemaid müüre, mille terviklikkusest ja kindlusest sõltuvad need lähemad müürid, mida meil on juba kergem tajuda ja mis tagavad selle, et me saame siin istuda valgustatud soojas ruumis ja meie käitumine on üksteisele suhteliselt ette arvatav. Ja ma arvan, et siin tuleb siukene uljas üldistus, et inimesed jagunevad laias ajastus selle tsitaadi valguses kolmeks. Ühed inimesed ja neid on enamus, ma arvan. Ei ole nende jõudude olemasolekust, elavad nendest jõududest, nendest siis nimetame saatanlikest jõududest, mis nende sees on, õndsas teadmatuses, sest nende elu, me kõigi elu kulgeb just sellises keskkonnas, kus bussid saabuvad enam-vähem sellel ajal, kui on öeldud, et nad saabuvad. Teine osa, ja need on palju vähem, saavad aru, et mis jõud nende seas nende sees peituvad ja üritavad nendega kuidagi päevalt hakkama saada. Ja ma arvan, kolmas osa on sellised, kes üritavad neid müüre tõepoolest kiskuda maha, et see ümbruks muutuks selliseks, kus need saatanlikud jõud nende seest et nendele tumedatele jõududele saaks anda vaba voli või lubakirja. Ja kui ma rääkisin siit, lubasin siin rääkida ühiku kaugematest eesmärkidest, ma ütleksin, et seda, et loomulikult meie liitlaseks on kõik need peale siis nende, kes üritavad teadlikult neid seda tumedamat poolt enda sees välja kiskuda. Et sellega võib-olla lõpetaks ma oma sõnavõttu ja selleks, et luua väike sild järgneva esinejaga. Ma räägin ühe reaalselt tõesti sündinud loo Kolakowskis. See kõlab nii jamstikult, et see saab olla ainult tõsi. Ma lugesin, ma ei tea, ma ei mäleta, millal ilmus kogumik religioonist. Religioon, kas 2000? Midagi sellist. Ja siis ma lugesin seda aastat hiljem. Ja olin selles tõsilises, ja see pidi olema kindlasti 5 aastat tagasi, sest hea maame. Et siis ma teda lugesin ja mul oli siis komme, kui ma midagi, ja siia on see komme vähe vähemaks jäänud, et kui ma midagi head leidsin, siis saatsin niimoodi, sõltumata kellaajast, kas siis tavaliselt saatsin mingi sõnumi inimestel öösel või päeval. Ja parajasti ma siis leidsin koha selles, kus sellise koha, kus Kolakowski kõneleb teodiike probleemist, kasuliks üle mainida, mis on. Ja siis küsimus sellest, et kuidas see võimalik olukord, et kui Jumal on kõik võimas ja lõpmata hea, et kuidas siis saab maailmas olla kurjus.
Ja Kolakovski tutvustab siis Leibnitsi lahendus sellele probleemile. Ja Leibnitsi ütles siis seda, Leibnitsi kuulus lause on, eks ole see, et me elame kõikides, kõik võimalikes maailmades kõige paremas. Ja Kolakovski üritab siis tutvustada seda, et kuidas ta sellise järjendusele jõudis. Ja Leibnitsi argument laias laastus on siis see, et universumi loomise alguses isegi Jumalal ei olnud võimalik kõiki attribuuti kokku panna, et ta valis sisuliselt nagu Brežnevi pakkide vahel. Osa meist on piisavalt vanad, teavad, mis on, seda tähendab siis seda, eks, omal ajal, kui tahtsid banaani osta, et siis pidid ka, pidid selle taassünni või väikse maa, said koos banaaniga kaasa, et see oli osaliselt. Aga kuivõrd siis Jumal on lõpmatult hea ja kõike teadab, siis ta valis nendes olemasolevatest Brežnevi pakkidest kõige paremat. Ja see tõttu me elame siis kõik või... See on see umbes, kuidas siis Kolakovski seda Leibnitsi lahendust tutvustab. Ja see oli see koht, mida ma siis siteerisin. Kolakovski tsitaat oli see, et ise paistab ta arvavad, et tema teooria on võrdlemisi optimistlik. Et paistab meil, et piisab sellest, kui me elame selles maailmas kaks nädalat, kui meil juba tekivad tõsised kahtlused, et kas see ikka on parim kõik võimalikest maailmast. Nii, ja selle tsitaadi ma siis saatsin nii mõnegil ohvril Peetrele kindlasti. Peeter sai selle kindlasti, võibolla sai mõni teine veel. Ja kerime nüüd filmi natukene päev või võibolla siin 10 tundi edasi jalutama läbi Viru keskuse, kus mul lükkab nööbast kindi sõike rõõmus. Panganimed võivad olla täitsa erinevad, aga ma räägin nii nagu tolid. Et ma olen Elhavist, et müün teile, et kas teil on teine pensioni sammas? Jah, mul on teine pensionisammas, aga ma kahetsen seda siia maanitusel. Oi, aga siis on teil ju SEB agressiivne fond. Ei, et mul on LHV. Mul on LHV pensionifond. Aga siis on teil ju turu parim. Ma olen, et Reili, et kui me siin juba rääkima hakkasime, siis ma tohin rääkida teile ühe loo. Ja rääkisin talle enam-vähem selle sama, et mida ma viimati lugesin Kolakovskist ja mida ma seal teada sain. Ja läksin natuke ka sellega hoogu ja sain aru, et ta nüüd on õige. Et ta vaatas ikka väga murelikult. Et kellele ta nüüd oma samast... Siuke lugu on minult siis Kolakovskiga, et ise paistab arvavad, et tema teooria on võrdlemisi optimistlik.